Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim wa ba'd. Jadi alhamdulillah, insya-Allah malam ni malam ke-25, 24, 25. Insya-Allah malam surah apa? Surah Asy-Syura, kemudian Zukhruf, kemudian Dukhan dan Al-Jasiyah. Okey. Dalam surah Dukhan Allah sebut apa? Bismillahirrahmanirrahim. حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم حاميم والكتاب المبين. حاميم Allah saja mengetahui maknanya. Wal kitabil mubin, demi kitab yang nyata, jelas. Al-Quran jelas. Siapa jadikan petunjuk, jelas kehidupannya, jelas dalam hidupnya. Allah sebut apa? Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna anzalna, kami turunkan Al-Quran itu mana? Fi lailatin mubarakah, pada satu malam. Lailah nakirah, satu malam. Lailatin mubarakah, satu malam yang penuh dengan keberkatan. Allah sebut apa? Dalam surah Al-Qadr Allah sebut apa? Lailatul Qadar. Okey, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kami turunkan malam Lailatul Qadar. Okey. Itu dalam surah Al-Qadr. Kerana dalam surah Dukhan Allah sebut apa? Okey. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, kami turunkan dia pada malam yang penuh dengan keberkatan. Tadi Lailatul Qadar apa? Malam yang penuh dengan keagungan, malam yang penuh dengan kemuliaan. Okey. Kemudian surah Al-Baqarah sebut apa? Syahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Syahr, makna malam tersebut berada dalam bulan apa? Bulan Ramadan. Malam yang berkat, malam qadar penuh keagungan, dan malam tersebut berada apa? Pada bulan Ramadan. Maksud satu malam. Dalam surah Qadar sebut satu malam, bila tak tahu. Dalam Dukhan satu malam, bila tak tahu. Tapi dalam surah Al-Baqarah Allah sebut bulan Ramadan. Bulan Ramadan, malam Ramadan apa? 29 atau 30 hari. Malam mana? Rasulullah sempitkan lagi. Rasul sebut apa? Taharrau lailatul qadri fil ashril awakhiri. Carilah malam Lailatul Qadar pada 10 terakhir. Daripada malam 21 sampai malam ke-29 ataupun malam ke-30, carilah. Jadi malam mana? Malam 10 terakhir. Tapi kalau Syekh Ustaz cakap Allah sebut malam tadi malam penuh keberkatan, malam penuh keagungan, diturunkan pada sebaik-baik bulan. Bulan apa? Ramadan. Dalam 10 terakhir ini, malam apakah paling mulia? Malam apa? Malam apa paling mulia? Malam Jumaat. Bulan yang paling mulia bulan Ramadan. Dan malam yang paling mulia malam apa? Dalam seminggu malam apa? Malam Jumaat. Ini Syekh Ustaz sebut. Sebab Rasulullah cari saja.
Rasul sebut taharrau, carilah Lailatul Qadar fil ashril awakhir. Jadi malam ni tak tidur sudah ya? Dia tak tidur ke main bola. Bukan tak tidur main bola, tak tidur kita beribadat. Ini malam Jumaat 10 terakhir. Okey, kita balik. Nah, sebab tu Syekh Ustaz sebut, dia kata Allah sebut mula-mula malam keagungan dalam qadar. Dalam surah Ad-Dukhan dia sebut apa? Malam yang penuh dengan keberkatan. Dalam surah Al-Baqarah Allah jelaskan lagi bulan Ramadan. Makna malam tadi berada pada bulan Ramadan. Rasulullah sempitkan lagi. Taharrau lailatul qadri fil ashril awakhir. Carilah Lailatul Qadar pada 10 malam terakhir. Kemudian tu Syekh Ustaz sebut, dia kata, ini Syekh Ustaz sebutlah. Memang kita 10 malam terakhir sunat kita gandakan ibadat kita. Sunat kita gandakan ibadat kita, bukan gandakan tidur kita ya. Gandakan ibadat kita. Awal-awal Ramadan makan sahur juga. 10 terakhir Ramadan, tak apalah, biasa sudah. Tak, kita sunat gandakan ibadat. Sebab dia kata apa? Ustaz cakap apa tadi? Sebab dia kata sebab semula-mula bulan Ramadan dan semulia-mulia malam dalam seminggu malam malam Jumaat. Okey. Jadi kita carilah Jumaat dalam 10 terakhir. Okey. Jadi kita balik. Allah sebut apa? Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Padanya yufraqu kulli amrin hakim. Pada malam tersebut yufraqu. Mana yufraqu? Yubayyin. Dijelaskan. Kullu amrin hakim. Kullu amrin, setiap urusan. Hakim, dengan penuh bijaksana. Apa maksudnya? Pada malam tersebut ulama tafsir kata apa? Wa qala al-mufassirun wa fi hadhihi al-lailah yunsakhu min al-lawhil mahfuz. Malaikat catat apa tertulis di lauhil mahfuz. Ke dalam catatan mereka. Yunsakhu min al-mahfuz apa? Arzaqul ibad, rezeki hamba, wa ajaluhum wa hayatuhum wa mamatuhum. Pada malam ini Allah sebut fiha yufraqu kullu amrin hakim. Pada malam Lailatul Qadar dia apa? Yufraqu, dijelaskan setiap urusan dengan penuh bijaksana, muhkam. Makna pada malam Lailatul Qadar qala al-mufassirun, maka berkata di tafsir, yunsakhu min al-lawhil mahfuz, dinasakhkan, makna ditulis, disalin balik apa tercatat dalam lauhil mahfuz. Apa termaksud? Apa? Daripada tentang apa? Ajal seseorang hamba, rezeki dia. Sehingga ulama tafsir kata apa? Wala'alla hadzal rajul yamshi wa yashtari wa yabi' wa yankihu wa huwa ismuhu maktubun fil mauta. Mungkin seorang lelaki itu pada tahun ni yamshi, dia berjalan pada waktu pagi, pada waktu petang, dia menjual, dia membeli, dia buat rumah, dia kahwin, sedangkan namanya telah tertulis antara orang yang mati tahun ini. Sebab fiha yufraqu kullu amrin hakim, padanya dijelaskan setiap urusan. Hakim, dengan penuh bijaksana. Hakim, mantap. Muhkam, syai'un muhkam. Jadi mana apa? Sampai tahun depannya. Makna dicatat, malaikat ambil catatan takdir. Catatan takdir yang tertulis di lauhil mahfuz. Sebab tu satu riwayat kita apa? Awwalu ma khalaqallahu al-qalam qila lahu uktub qala madza aktub qala maqadir kulli syai. Makhluk pertama Allah jadikan adalah qalam, maka dikatakan pada qalam, uktub, tulislah. Qala madza aktub, apa aku tulis? Qala maqadir kulli syai, takdir setiap sesuatu. Tak tahulah kita nama kita untuk tahun depan ni, sebab Lailatul Qadar dicatat sudah. Okey, nama orang ni tertulis untuk tahun ini. Makna apa? Kehidupan makhluk. Okey, fiha amran min
lana amran min urusan daripada sisi kami. Allah yang mentadbir alam ini. Jadi mungkin kita ketawa lagi, rupanya untuk tahun ni apa, kita tertulis nama orang yang bakal meninggal dunia ini. Mana kita tahu? Dia kata orang tu, dia kata Umar Tafsir kata, mungkin dia masih lagi bergelak ketawa, baru buat apa? Nak buat rumah, baru nak kahwin. Tapi sedangkan namanya telah apa? Tertulis untuk orang yang dimatikan tahun ini. Wa ismuhu maktubun fil mauta. Sedangkan namanya telah malaikat salin surah al-mahfuz orang yang akan meninggal tahun ini. Untuk apa? Sampai tahun depan. Okey. Makna pada amalan gitulah. Disalin daripada lauhil mahfuz ke mana? Ke catatan. Amran min indina. Allah sebut urusan, makna perintah daripada kami. Allah yang mudabbir, yang mentadbir alam ini. Sebab itu takdir. Sebab itu wajib kita beriman dengan apa? Dengan qada dan qadar. Faham tak? Kita wajib beriman. Sebab tu mengapa pentingnya kita beriman dengan qada dan qadar, ketentuan pada Allah ni. Mengapa pentingnya beriman pada qada dan qadar? Pentingnya apa? Macam berlaku sekarang lah. Kita tak jadi takut, tak ketahuan punca. Nak salam dengan orang takut. Sini apa takut apa? Takut COVID. Nak pergi masjid takut. Nampak orang batuk sikit, bahaya ni. Kita jadi takut. Faham tak? Sebab beriman dengan qada dan qadar ni, kita yakin. Kita yakin dengan firman Allah. Wa kullu syai'in qaddarnahu taqdira. Setiap sesuatu kami telah tetapkan dengan tetapnya. Tidak terganjak biarpun satu saat, tidak terdepan satu saat, dan tidak terlewat biarpun satu saat. Taqdira maf'ul mutlaq yufidu at-tawkid. Faham tu? Sebab tu jadi kita cukup ya. Asbab cukuplah menghadapi wabak ini, menghadapi penyakit ini. Kita ambil sekadar asbab yang dibenarkan oleh syarak. Rasa batuk sikit, minumlah ubat. Minum banyak lemon tu. Tapi jangan ambil habis ya. Rasa batuk sikit, minum lemon, minum ubat. Sebab tu jangan melampau. Ini demam sendiri pun, habislah aku ni. Nanti mati terguling sudah. Jangan begitu. Sebab tu beriman dengan qada-qadar menjadikan kita yakin dalam hidup. Ingat, seronokkah hidup dengan ketakutan? Seronokkah hidup dengan ketakutan? Aku tengok di India tu mati. Memang takdir dah mati sudah. Sebab tu tulis pada tahun depan sudah mereka akan mati. Jangan takut begitu. Hidup kita jangan dikuasai perasaan takut. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para wali Allah tidak ada ketakutan dan tidak ada kesedihan untuk mereka. Faham tu? Ini takut sampai masjid pun ditutup, sampai solat pun berjarak sebab takut itu. Itu takut yang tidak dibenarkan oleh syarak. Berubat macam kita sebutlah. Kalau kau sakit, semua sakit, di rumah saja kau solat. Yang tak sakit pergi ke masjid. Itu saja syarak sebut. Kalau wabak tempat tersebut melarat sangat, tak payah kau masuk. Kau sembahyang tempat kau saja. Yang tempat wabak mereka solat tempat mereka. Itu syarak benarkan. Faham tak? Itu petunjuk sunnah Rasulullah. Sebab tu jangan dikuasai takut. Sebab tu kita hidup ni, ingat ya, fiha yufraku kullu amrin hakim. Tertulis sudah. Makna dinakalkan daripada lauhul mahfuz pada catatan malaikat. Ini yang akan meninggal tahun depan. Daripada malam ni sampai, Allah lebih mengetahui bila Lailatul Qadar ya. Tapi pada malam Lailatul Qadar sampai tahun depan tercatat sudah. Biarpun aku ketawa sihat aku kena vaksin 14 kali. Biarpun 14 kali datang malaikat maut, nama kau ditulis apa? Fil mauta. Telah tertulis orang mati, kena matilah kau. Sebab di sini kita pegang kaedah ya. Okey, al-imanu bil asbabi mada? Syirkun. Kita beriman dengan asbab. Berpegang betul, percaya juga sebab vaksin menyelamatkan aku, vaksin menyelamatkan aku. Al-imanu bil asbabi syirkun, syirik. Tapi dia kata apa? Wal inkar bil asbabi kufrun. Ingkar dengan asbab kufur. Jangan kita ambil ubat, tak payah ambil ubat. Mana boleh? Sebab tolak syariat. Sebab Rasulullah sebut apa? Tadawu fa innallaha qad ja'ala likulli da'in dawa. Berubatlah kerana setiap penyakit Allah jadikan ada ubatnya. Setiap penyakit Allah adakan
ubatnya. Jadi sakit baru cari ubat, tak sakit cari buat apa? Itu cari penyakit. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma yu'adzin? Helmi ya Helmi. Ana Helmi. Azan Mega. Azan Mega. Apa sih ni? Baik,